Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer, hindi gid ko makakaon sang sakto pero milang ko gasuka. Ginpainom ko sang may tisi sang akon mama buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya, ti bugit katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatuga sang diarrhea. Sa Spore Biotics, dasig ang alibyo. Magklinika Spore Biotics na. KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agod mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyo nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! Spore Biotics, ang Fortified Probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Gabulig sa pagtapna sang gagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5! Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako galing si LCL Bukayan sa Bongko, Putotan, Iloilo. Sa ligpay, ko nga nagdaog ko sa angkas na 10,000 pesos. Blessing halin sa kay Jesus. So, kina-encourage sa gid ka mo, kadto ka mo dili ka magbakal. Para nga makatilaw ka mo, kag magkadto ka mo dili ka magbakal sa mga vitamins na makahatag sa inyo sa pagpugong mag-ano ang ato ng mga balatikan. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Ini ang inyo City Director sa Iloilo City Police Office, Police Colonel Jong Coronica, nag-abi-abigid sa madugay na naton nga kaupod sa police operation. Ang bandira noon, K5 News FM na ngayon. Congratulations. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM.
Kasakit na gid sang ulo ko, pre. Kadamo na naman hilamon sa talamnan ko. Nga, prehaw, wala ka pa nagtisting gamit sang bag-o nga herbicide nga Postmaster? Ha? Ano na sang Postmaster nga na, pre? Pare, ang Postmaster sa subong ang pinakanami nga herbicide para sa hilamon sa talamnan. Postmaster Herbicide. Kaya sinikontrolon ang pagtubo sang hilamon pareho sang limba-limba nga puti, ikog kuring, paray-paray, bungot-bungot, sili-silihan, tangkong, kag madamo mga iban. Ang Postmaster may pinaghalo nga metamifop kag pinoksulam na kaya magpatay sang piste nga hilamon nga may edad 12 tubtob 40 diyas. Manami gid man ang Postmaster, pre, kay nakapatay ang mga hilamon. Pare, nakaspray na ko sang Postmaster Herbicide. Gani, gwapo gid ang resulta. Sige, pre. Mabakal na ako sang Postmaster Herbicide. Postmaster Herbicide. One shot kill ang mga hilamon. Ginadulong sa inyo sang Crop King Chemicals Incorporated. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Nagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Babakan sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si George, 35 years old. Damo na ko nga try nga supplement for men. Pero iba gid ang extend. Nasawaan gid namon sang mga amigo ko. Swabe lang kag mag-ans lawas. Kasi tingay bala mga meg, the best gid ang extend food supplement for men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Rosan. Baw, akon ba na sang nag-edad 40 anyos bala nagahara-haragid sang una hindi man na siya musina. Ay gali naka-extend food supplement for men. Tungod sa extend wala lang kami kaedad nga duha ba. Nami gid ang extend. Extend Food Supplement for Men. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabagdanan sa matasig nga pagtimula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkabulingon malimtan. DTX 500. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may visio. Ang visio yung may D3. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may visio. Ang visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento.
DTX 500, diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mag-Sporebiotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Sporebiotics. Kadalhay ang pag-ariya. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahanit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. DTX Coffee Mix kape nga gali-toxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape nga gali-toxify sang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na gali-toxify, nabulig mapaniwag kay nutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Las 7:11 sa aga, oras dulong sang Pre-Bio Coffee, DTX Coffee Mix, Extend Food Supplement for Men, 1 calamansi juice powder, kag Clinica Spore Biotics. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahatukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpat. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Maskin pabasko, maskin pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Huwebes na, July 4, 2024. 26 degrees Celsius ang temperatura sa syudad ng Iloilo. Manaya-naya ang panahon. How are you, mga sukita on air kag online? Nagapamati na sa K5 News FM Iloilo 88.7. Sa managapamati man sa Short FM Dumangas, K3 FM Yag-Aw, Kalinog kag Liganes, Ilonggos abroad, Filipinos abroad. A blessed morning to all. Ini ang Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa karon nga aga, kaupo ninyo Ted Aujero Francia. Good morning sa mga nagapamati sa mga Ilonggos abroad, Filipinos abroad, wherever you are. Tumar na kamo D3 Bayo kag Mighty Say para hindi ka mapagtrangkason sa pagkambyo-kambyo sang panahon. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios, magkalipay kag magkasadya. Every day is a blessed day. Every morning is a blessing. Every kissing is a blessing. Kumusta nga bugtaw mo sa Nel Bansales, sir? Sir Peter Paul Palmaira, Rio. Sir Peter Paul Palmaira, Rio, kumusta ang bugtaw nyo? Dapat masalamat kita ka Jesus nga buhi pa kita. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kung buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Sa headline sa mga balita sa Foro de los Pueblos, ang Pangulong Dinalon ginadulong sang DTX Coffee Mix kag Pre-Bio Coffee. Pamilya sang ginpatay nga si Rave Garcia gintuyo hampulan sang kwarta sang sospek nga negosante nga si Rodolfo Chavez de la Rosa suno sa bang impormasyon nga nakuha sang K5 News FM. Mag-utod patay sa sunog sa Barangay Dalusan, Maasin, Iloilo. May update dugay-dugay with Sir Ralph Mosqueda. Interes sa mga estudyante sa kasaysayan o kon history dapat ibalik suno sa Department of Education. Kag Cebu Pacific nagbakal sang ginatos ka bag-o nga air buses
ukon mga eroplano. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 7:15 sa aga sa mga nagapamati kag suki sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Padayon gid sa pagtumara sa pagkonsumo sa mga food supplement nga naaprubahan sang Food and Drug Administration, wala overdosage, wala sang side effects. Subong adlaw Webes sa mataga Pasig, Dueñas, Tingle, Putotan, San Enrique, San Rafael, Dumaro, Capiz, Dumalag, Cuartero, Kalinog, palibot ng mga banwa. Adto ikaw sa Klinika Pasig City Branch kay may free consultation. Amo man sa Klinika Kalinog Branch. Free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kung magpa-konsulta ka sa buong ang manubo nga balayran mo sa Dr. Ma'am Marita Liamet Selina, Sir Nonito Sombong, Ma'am Edna Sombong, 500 pesos, 500, ibang gani, 700. Pero sa klinika, gindesign ni Dr. Ramil Itanguy, ang Chief Executive Officer sang K5 kag sang klinika, nga libre lang para sa imo. Alas 7:10 na sa aga. And everyone who trusts in the Lord will be saved. There will be survivors on Mount Zion and in Jerusalem, just as the Lord said. Yes, those left alive will be the ones the Lord has called. Pero ang bisan sino nga magdangop sa Ginoo, maluwas sa silot nga mag-aabot. Kay suno sa ginsiling sa Ginoo, may mabilin nga mga Israelinhon sa Jerusalem nga ginatawag bukid sang Zion. Ini sila ginpili sang Ginoo nga maluwas. Joel chapter 2 verse 32. And the word of God nga naga-assure sa aton kag naga-reassure Ma'am Marie Thalia Metzelina, Ma'am Sweetsil Duterte, Ma'am Anali Bahade sa Hong Kong sa John 14:18. John 14:18, the word of God says, "No, I will not abandon you or leave you as orphans in the storm. I will come to you. No, I will not abandon you or leave you as orphans in the storm. I will come to you. Hindi ko kamo pagbayaan nga wala sing upod. Mabalik man ako sa inyo." John 14:18. Amuning mga pulong ni Jesus nga aga pa ginapabalandungan ta para hindi magboryong ang ulo ta. Kamatian ta lang mabalita subong maboryong ang ulo mo, Ma'am Jonas Aldo. Alas 7:17 sa aga, Philippine Standard Time. Ari sa good news, diri kita na sa good news. Sa tanang nga bagay, may first time gid man. Sa tanang nga bagay, may katapusan. Good news, subong lagi ding aga sa patag sang basketball. Sa patag sang basketball sa Olympic qualifying tournament. Aryo, ginkibot sang Gilas, Pilipinas, ang number 6 team sa kalibutan nga Latvia. Amon isang lugar ni kag team ni Kristaps Porzingis kag ni Davis Bertans nga mga NBA player. Daog ang Pilipinas kontra sa Latvia. Ma'am Lodi Gulilaw, Ma'am Nining Ilumba, Manong Iñaki Cueva kontra sa Latvia sa score niya 89-80. Ang hampang dito pagipadigayon sa home court sang pangontra sa Riga, Latvia. 89-80. Ginpangunahan ni Kai Soto ang Gilas Pilipinas with 18 points kag Justin Brownlee nga may 26 points. Tungod sini 1-0 na ang Gilas sa Group A, pero dapat magdaog sila sa masunod nga hampang kontra sa Georgia alas 8:30 karon sa gabi agud maka-abanse sa semifinals. Ang magadaog lang sa Olympic qualifying tournament nga may ticket para sa 2024 Paris Olympics nga magasugod July 24 tub August 11. So kung magdaog pagkikita karon kontra sa Georgia, qualified na ang Gilas Pilipinas basketball team sa Olympic qualifying tournament. Si Kai Soto, Justin Brownlee, Junmar Fajardo, si Chris Mar ning alam niya mo, CJ Perez, amo ning aton nga mga player. And indeed na pakita sa Pilipinas nga masarangan ta sa world stage ang basketball. Hindi lang kita sa Asia. So this is a upset nga natabo sa patag sang basketball. Number 6 take note, number 6. Number 6
sa world rankings, Ma'am Rich Piad, no? Ma'am Lodi Gulilaw, pero gindaog in pierde sang Gilas Pilipinas. So magabanin nagataas ang stakes sang Gilas Pilipinas, ang respeto sang mga Filipino kag sang kalibutan sa mga Pilipino sa patag sang basketball. Kaya sa una kon basketball, mga potot kamo nga mga Pilipino. Hasta lang kamo sa PBA, Philippine Basketball Association. Pero subong with this big time win, upset win sang Pilipinas kontra sa number 6 sa kalibutan nga Latvia. This is a big moral booster para sa aton. Kasi lain gid man basta Timothy Earl ko ng imong nga coach. The legend kon may yara sang may Phil Jackson sa Chicago Bulls sa NBA sadto. Diri sa Pilipinas may team con kita. May team con kita. So congratulations Gilas Pilipinas. Tibangod sini, no? Masinggit ko, singgit man kamuda. Laban Pilipinas. Sabat. Ay, wait ka magsabat ako. Bagang-baga ni ko nga, laban Pilipinas. Sabat ka mo dira. Message ka mo di paano ko kubate ay? Singgitan ka mo dyan sa balay nyo. Laban Pilipinas! Laban! Ay dalian nyo, kabuhay nga. Huwag ka mo ka dyan malipay nga, nagdaog kita. Sa una, hindi kita magdaog. Daog-daog lang pirmi. Ginadaog-daog. Dukaron sa Nel Bansales, sir. Ma'am Rich Piad, Ma'am Marita Liamitselina, daog nagikitaya. Kang pang daog ta convincing win. Hindi lang daw na jackpatan lang Sir Gerald Tananguna na dira sa LNJ store sa Rizal Oton. 89-80 siyam ka puntos ang abanse. No? Kaya sa bungaga. Mahadol kita. Ma'am Glory Joy Soriano Malakat. Very good, Ma'am Glory. Masinggit ko. Singgit man kamodra. Sige na bala kay sadyahon taning agang ini sa agad ka mo kapatuyo nga. Abi ko na tuyo ka mo magtimpla na sang DTX Coffee Mix kaduray ninyo nga. Dali adon ay ma-celebrate kita. Na baw man lang yang kalipayan sa mga Pilipino, mambings PSJ mo. Ano man lang yung kalipayan sa mga Pilipino man? Ang pastime sa Pilipino, kung hindi politika, chismis! Sa kasagsagan sa una ni Manny Pacquiao, bokseng politika, na namitan mag-usap ang mga Pilipino. Girinaway sila kung sino ang apin kay Jamjam, sino apin kay Raisa. Ala, provide rumugay ka mo dyan Yang favorite pastime sang Pilipino, Sir Noriel Diada, Sir Boots Aliperio. Wait mo kinambog, no? Ha? Ang favorite pastime sa mga Pilipino, basketball, politika. Kung kaysa pageantry man kung mga may sa una Rabia Matiyo. Nagligad to si Alexei Maybrooks. Pero basketball, Ma'am Raquel Gubatanga, namitan mga Pilipino mo. Hindi mo kita nga mga kilit-kilit may basketballan mo. Hindi ka nakaagi sa dalan kay mega basketball. Kag diri ka lang yung kakita diri ka lang yung sa Pilipinas kakita, no? Kung di basketball dapat naka-sapatos ka. Pero sa Pilipinas, ang tawag di hindi ang inter-barangay, kundi inter-chinilas. Puro lang nakasmagol mo. Ang makasmagol, pagtapos ang sakit ya, kwan ko, ya pilas ko. Natapakan niya bugto, ya bago nga dragon. Amo na tawag nila nga inter-chinilas. Kahit tanan niya ng mga player, 5 ka player, sa piyak 5 man, kaya dalagan yung sa katabog pa chinilas mo. Kay inter-chinilas. Amo na yung grabe ang pason sa mga Pilipino sa basketball. Kaya sa mga aga, ma-celebrate kita. Kababaw, malang kahapaw, malang kakalipayan, Ma'am Analibade, ka mga Pilipino, Sir Nonito Sombong. Ano yung ginakadlaw mo, Ma'am Raquel Gubatanga? Ay, Sir Sanel Mansalis, ano yung ginakadlaw mo? Ay, ano tanak ka dyan, ha? Pero we have all the reasons to celebrate subong aga. Kani,
Masinggit ko, Ma'am Rich Piada. Laban Pilipinas! Ay, uy, ka magsabat na liyan nyo, kabuhay. Mabatian ko gidabi, no? Pero mabatian ko, nagati ka baba nyo. Message ka mo de! Kung gani, message ka mo sa cellphone 0999-807-1909. 0999-807-1909. Last na lang. Mamarispiad ko, nabi, gawan kita. Tungtong kamot. Sige na, tungtong kamot. Ay, ka-killjoy ka ninyo. Abi, pasakay lang da! Laban Pilipinas! Laban. Persaw. Laban Pilipinas! May puso! Ang K5. At least nakayom-yom ka mo. Put a smile on your face. Ang nagakusamod subong aga, raway. Raway ka na, gawsago kusamod. Pagi ko ni raway pagitapat. Why man sang laway? Beauty is in the eyes of a beholder. She may be beautiful sa imo, laway para sa akon. Laway para sa imo, gwapa para sa akon. Laban Pilipinas! Last na lang, Ma'am Bengs! Si Redmar! Baho? May sabat, dali, kabuhay nga. Dali, Laban Pilipinas! Laban! Sugpunan nyo, may puso! Ako gid niya ang pinaka-paborito kong porson. Ari naman si Ma'am Raquel. Very good, Ma'am Lujing Kalumno. So, daog kita ang Pilipinas kontra Latvia. Dako ni mo, moral booster ni Ma'am Maricel. Amakon mo nga ang kalimbawa kasi ni David Kagulayat. Ikaw, Timo, Kutimoy. Perde pa ang Kutimoy ang perde pa ang Higantes Kutimoy. Very good si Sir Ernie Gabuan, Ma'am Jonah Saldo. Ano yung ginasagan mo kadlaw, Ma'am Jonah? Ayun, ano dayat na nga? Laban Pilipinas! Laban! May puso! La 7:27 na saga. We have all the reasons to celebrate. Thank you, Lord, sang victory sa Pilipinas. Nga nag-level up bala kita. Nga hindi kita nga permilang ginadaog-daog. Kundi daog na gid. Alas 7:27 na sa aga. Foro de los Pueblos. Hold on, we'll pause for a quick break. Pagbalik ta aton nga early morning devotionals, kag sa report ni K5 Weng. Ano ang priorities ni incoming DepEd Secretary Juan Edgardo Angara? Formally, mag-assume office siya sa July 19. Amo man ang katapusan nga adlaw sang tenure ni Vice President Sara Duterte Carpio as DepEd Secretary. Pabor bala si Secretary Angara sa abolisyon sang K-12 program? Kaya isang una, pag grade 6 mo, high school ka na yan, first year, second year, third year, fourth year. Dugay-dugay, college ka na. Subong yan may stopover pa. Pag grade 6 mo, mag-grade 7 ka, 8, 9, 10. Tapos may senior high school pa nga 11 kag 12, nagbuhay, naglawig. Okay, pabor balaw hindi ang incoming DepEd Secretary. Nag-update naton sining trahedya nga natabo sa pamilya Diser sa Barangay Dalusan, Maasin, Iloilo. Sa din madamo ang nagkalamatay. Hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa Ko si President Nunesa, taga-Limanggan nga tao, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, testingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, may kisikan DTX Tropinix. Dako din akon pasalamat sa siningang produkto na nakabulig din sa akon singdako sa akon balatian. Ako
Ako si Lucía Castro, taga-dawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa tuki ay nidaprumo. Santi 3, North FM, ngayon kali alternatibo, medisina, and nilog sa Milboy. Pero hindi ako nagapakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumartis tumingin na ang DTX Pagpapalagay bali may isip kag DTX Coffee Mix. At nagpasalamat ako sa mga produkto ni Doc Ramil Oil. Nakabulig man sa adlaw-adlaw ko nga binabatyan. Salamat po. Salamat ni madamo. Ako gali si Cynthia Lapardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, kag Klinika, the Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Romeo. Permigid ako nagabakal sa inya mga produkto kay may nabulig din sa akong balatian sa mga wala pa makatumartis. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may PC kag DTX Coffee Mix. Salamat kid. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Oras la 7:36 sa aga, oras dulong sang Extend Food Supplement for Men kag Mighty C. Mas ginpabasko, mas ginpasadya ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Padayon sa Foro de los Pueblos, The People's Forum sa gihapon kaupo ninyo, Ted Aujero Francia. Way pa ka mo matak-e ka na kon? Kung natak-ay, agwantahala na eh. Zimver Manigo Scalad kay Baby Bo Atendido, good morning. Subong adlaw Webes ha, may free consultation sa Klinika Pasay City Branch kag sa Kalinog Branch sang klinika. Kung ikaw ginatrang kaso, tumarka D3 Bayo kag Mighty C. Kung ikaw may hypertension, hypertensive ka, may high blood tumarka DTX 500. Para sa manaming account kag tulog, DTX 500. Wala overdosage, wala sang side effects, kag approve ini sang Food and Drug Administration. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Ang Mindanao subong galalawas ang kaso sang dengue. Sa latest count from January until June of this year, may 70 ka mga tao ang patay bangod sa dengue, hemorrhagic fever. Sa Socsargen, South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, General Santos City, 32 ang patay out of 9,042 cases. Sa Northern Mindanao, 38 ang kaso. Enero, Hunyo 22, out of 8,485 cases. 8,485 cases. Ang Cotabato City, may 15 nga napatay. South Cotabato, 7. Sa Jensan, 4. Kag sa Sarangani, may 1. Sa Coronadal, may 5 nga nagkalamatay bangod sa dengue. So ang dengue, Ma'am Jenny Halyorina, bisan din naman lang ini mo. Ini bangod sang lamok nga Aedes aegypti kag Aedes albopictus. So ang mga simptomas ini nga ginilanat ka, sakit ulo mo, kag nagatiner ang ilanat, malangaan kabla. So ang panugyan sang health expert kadto na sa doktor, kadto na sa sentro, kag magpa-check up, hindi pagdala-dala kay hemorrhagic ini siya, iguon ng utok bla. Yung kani nga ang central nervous system ng maigo, kadelikado kag ang kalabanan sini deadly, nagakapatay ang mga pasyente sa balatian nga dengue hemorrhagic fever. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Las 7:39, subong adlaw July 4 until July 6. Ang syudad sang Iloilo host sang masobra 3,000 ka mga delegates sang National Alliance Women Philippines 38th National Convention, o ginatawag ini sa nga NAWP. Ini ang ginahiwat subong sa Iloilo Convention Center o kon ICON dira sa Mega World. Ini ang ginabugusan sa Missionary Alliance Churches of the Philippines Incorporated or Kamakop Incorporated. So, masobra 3,000 ang mga bisita diri sa syudad sang Iloilo and nagatipon sila diri sa ICON. Ang ilang main purpose is to pray for Iloilo, is to pray for the Philippines.
Kanami lang Ma'am Ningning, no? Ma'am Rosalie Factes, Ma'am Bukay Factes, Sir Roger Factes, Baby Bo Atendido, Ma'am Jenny Halurina, nga ang tanan nagatingob sa pagpangamuyo. Kay ang pangamuyo sang isa ka tawo, 1,000 yang maigo na. Ang pangamuyo sang corporate sang damo, minilyon. Di kon nga pangamuyo ang kada isa, Sir Fred Bascala, kundi mapalagyo ang panulay. Malagyo ang panulay. No? Kaya iti sa mga daan, ang kalibutan galaot na gid mo. Hindi mo kita ngang ang lalaki mang lipstick kag magsuksok ka high heels para mangin babaye. Tinonto ito. Alad. This is your host. Good evening. Alad. Di ba? No? Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing, and perfect will. Hindi ka mo magsunod sa mga paginawi sa mga tao sa sininga kalibutan. Tugutin ninyo ang Diyos nga baguhon ang inyong nauna. Agod may baluan ninyo ang kabubuton sang Diyos. Kung ano ang maayo, husto, kag kung ano gid ang iya nga nagustuhan. Kaling sa mga tao, wala pinagusto, wala ka pa pangabuhi na Ma'am Natalia Ilagan, Skyler Sagrado, Rodel Islais. Alado. Di Romans 12:2 na nagambal nga hindi ka mo mag-conform sa kalibutan. Yan eh! Ngati mambang, ngati amo na niyang uso, subong? Uso, you're just inviting calamity. Oh, come on. Basta way ka gani matres, lalaki ka mangod. Kakasa ng bakya mo. Lipstick mo kakasa. This is not to offend you, to tira you personally, ha? Pero duwa lang ang tuga ka Diyos, lalaki ka babae lang. Hindi na pala pag-i-distort, bla. Butangan nyo pa kapla nga line colors, plaza nga kakasa nyo. Lord man, do not conform. Di galing kayong tao sa bunga. Okay lang. Alado. Eh, problema. This is my life. Alado. Eh, lato nyo pa nga mag-ula naman ng kalayo halin sa Sodom kagumura. Tinonto ito. Alado. Ano yung ginakadlaw mo, Ma'am Anali Bahade? Si Sir Sanel Abayon Bansales, gagre. Si Sir Frank Constantino Plaga, agree. Very good. I have to be frank here. Masi ma-offend ka mo, ha? Hindi ta ka mo kontra. Hindi ta ka mo kontra. Pero reality lang, bla, no? Duwa lang ang ituga sang Diyos, lalaki kay babae. Hinambal niya pag ganina nga, go ye and multiply. Oh, luyagay ka mo da, igugmaanay ka mo, pakasal ka mo, holid ka mo, himo ka mo bata. Pamata ka mo para nga magdamo inyong mga kaliwat. Alado. Ibisan ano mo pa nakasaya-saya, kalipstick-lipstick. Kung ikaw matres, lalaki ka mangon. Alado. Period. Alado. Hindi ka pwede magkanta nga, pare, mahal mo ba ako? Saboroso. Ang saboroso, tinonto ang saboroso dyan. Alado. Nakabuylo ako, ha? Tinonto ito. Ang ikog sa tubang, ginpakadto sa likod. Alado. Gagata utok ni Sir Fred Bascala, naka-D3 bayo, gijam. Brad D.U. Ma'am Marie Talia Metzelina, gayuhom. Gayuhom sila Ma'am Marie, no? Pero daw Muslim. Hindi ta ka mo kontra, relax, abansi kita. Alas 7:44 na. Pero I have to be frank sa aton tanan subong aga, no? Do not conform to the pattern of this world. Anong pattern sa kalibutan? Ibala nyo naman. Ang sala, husto. Ang husto, sala mo. Kung way ka naga-conform, way ka binaga-ilog sina, badoy ka. Out of place ka, OP ka, OP. Mamba sila dayon, daw laon ka. Ay, way patimok tiraw. Ay, way mo pa matirawan. Alado. Grabing kalibutan, no? Tinonto ito. Alado. Ivaye Mita List.
Duwa lang gid ka gender ang gintuga ka Ginoo naton. Correct. Lalaki gani kag babaye. Ti ikaw gani bisan pa nga magsaya ka. Magkirikinding-kinding ka dyan. Pasaway ka't matres. Lalaki ka mangod. Ted, ang puso mo. Manaya nga way kami gakatakan. Amo gani. Tawgon kanila Ma'am Maringa Killjoy. KJ man kon KJ So what? Listening here in Barangay Simsiman, Kalinog, Iloilo. Ivaye Mita List. No gid ang ngaran mo, Ma'am Ivaye man. Kanami kay mo ngaran do, unique ka. Alas 7:46 na. Pero in reality, ang tao nag-suffer. Tulo na sa war room, mga muyo kita sa bungaga, deposito sa mga muyo. Mambal ka, Ted! Kaya na nga muyo ka man, subang mga muyo ka pagad. Kaya pamangkot sa isa ka simana ka, pero timo magkaon, kaisa lang. Sa isa ka tuig, kaisa lang timo magkaon. Tripartite ang tao mo, soul, body, spirit. Soul, body, and spirit, period. Las 7:46 sa aga. Let us pause. Let us pray. No more night. No. Buhi, milagroso, gamhanan nga Dios ang langit kag duta, Jesus. Thank you for this brand new morning. Thank you for the gift of life. Salamat ka buhi ako, Lord. Buhi kami tanan. Salamat sa imo protection and your provision sa amon kinanglanon. We worship you. We adore you. I declare that you are the God of all gods, the only God, the living God, Emmanuel, unchangeable, unshakable, unstoppable God. Your name is Jesus. Your name is healing. Your name is life. Your name is breakthrough. Forgive me for all my sins, Lord. Ako, kami tanan, and kuasa mo ng spiritual pride, ang self-righteousness. Tanan kami, Lord, nakasala before you. Thank you, Holy Spirit, for your presence. Overwhelm us sa siningaga. And as we pray, we change the atmosphere sa opisina, sa balay, sa salakyan, sa Pilipinas, sa Iloilo, sa bukos sa kalibutan. Salamat, Lord, sa revival, sa breakthrough. And I declare open heaven sa siningaga. I declare that you will release and open the floodgates of heaven of blessings sa K5 News FM, kay Dr. Ramil Uy, the officers, the men and women, kag sa kada isa nga nagapamati gid sa siningaga kag nagapati sa pangamuyo. We believe in the power of prayer because your word says, pray at all times. If my people who are called by my name shall humble themselves and pray, seek my face, turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sins, and heal their land. Ikaw wala pa sang relasyon kay Jesus, palapit ka na sa iya. Hindi ni reliyon. Ang reliyon hindi makaluwas sa imo kag sa akon. Only Jesus can save us. He is the only way, the truth, and the life. John 14:6. Wala na sa iban pang Diyos. Si Jesus gid lamang. Hindi ta siya makita, He is spirit. But those who worship Him must worship Him in spirit and in truth. Are you worried? Are you sad? Are you sick? Come to God in prayer because He is a loving Father in heaven. Imit lang ini pangamuyo kabigang nga imo, Lord, sorry for all my sins. Nagahinulsol ako sa akon mga sala, Lord. Ginatugyan ko sa imo akon kabugusan, soul, body, and spirit. Ginabaton ko ikaw nga akon Dios, manuluwas doktor sa akon kabuhi. Ayuha ako. I need your touch. I believe in your miracles. I believe in your power. Bless my family, bless my health, my business, and all my plans. Keep me safe, Lord. This is my prayer. In Jesus' name, Amen. I declare healing, peace, safety, protection. Sa tanan, Lord, ka pamati subong ka nagbaton sa imo. Those who are sick, be healed. Receive your healing sa ngalan ni Jesus. Tuuhi si Jesus ang magahulag in our behalf. Thank you for this day, Lord. Ipahali kami, Lord, sa kamatayon, linog, sunog, unforeseen dangers. Mga padihot sa kaaway sa amon nga pauna-una. Vain imagination, lustful imaginations. Lord, kuha sa amon ang kaakig, ang dumot, ang bugal. And teach us to forgive and to forget. Heal our hurts, our past, our regrets. And Lord, we expect blessings from you today, from heaven. We expect unexpected victories. We expect extraordinary miracles and your healing for us. This is our prayer. I pray, Lord, nga ayuhon mo si Christopher Batislaong sa cerebral palsy.
Tanan nga masakit subong, I speak healing. Be healed in the name of Jesus. Healing kay Ricaredo Gubatanga and Maribel Gubatanga. Ang iban Lord, way man gani ga message diri, gapamati lang, bless them and heal them. This is our prayer. Convict us with your word. To God be the glory. Amen, amen, amen. Never crying again. Ang pagpabugal sang tawo makalaglag sa iya, pero ang pagpaubos makapadungog sa iya. Balingag kag makahuluya ang tawo nga nagasabat nga wala anay nagapamati. Ang pagpabugal sang tawo makalaglag sa iya, pero ang pagpaubos makapadungog sa iya. Balingag kag makahuluya ang tawo nga nagasabat nga wala anay nagapamati. Pride comes before a disaster, but humility comes before respect. Those who answer before they listen are foolish and disgraceful. Proverbs chapter 18 verses 12 and 13. Holobaton 18 versikulo 12 kag 13. Be the names from the book are read. There is one God and Father of us all, who rules over everyone. He works through all of us and in all of us. May isa lang kita ka Dios, kag siya amo ang amay sang tanan. Siya ang nagahari, nagapanghikot, kag nagapuyo sa aton tanan. Ephesians chapter 4 verse 6. People who cannot control themselves are like cities without walls to protect them. Ang tawo nga hindi makapugong sa iya kaugalingon, dali lang malaglag, pareho sa isa ka syudad nga wala sing pader. Proverbs chapter 25 verse 28. Holobaton 25 versikulo 28. This is the word of God. See over there, there's a mansion prepared just for me. Where I will live with my Savior eternally. And there will be no more night. I declare healing sa mga stressed, depressed, may nervous breakdown. Lord, I speak blessings sa Short FM Dumangas 101.5. Thank you for using Hiding Estasyon sa pag-preach sa imong mga pulong. Ibalik sa ilalod pilo sa nga pagpakamayo. Kay Ma'am Marie Thalea Mitchelina, Ma'am Annalyn Panes Agravante. Salamat sa healing mo Lord kay Tita Nida Baez Beramin, Manong Rene Kerubin Verdejo, Sir Ontoy Pingason, Ma'am Raquel Antonio. Kag sa tanang Lord nga masakit subong, I lay hands sa ila. Amba mo Lord, lay hands on the sick and the sick will be healed. Wala sang distansya, hindi mo malabot Lord, kay gamhanan ka. And thank you for using us as instruments of your healing. Ikaw lang ang madayaw Lord. I must decrease, God must increase. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ma'am John Len Caso, God bless. Rivera family, Centino family, First Restaurant. Oras la 7:55 sa aga, Philippine Standard Time. Ang oras kay ni ginadulong sang Mighty C. Gusto mo nga healthy, bakod ang immune system, kag hindi ka pagtrangkasohon, mag-Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. K5 News FM. Kampiyon Report. Ano ang statement ni incoming Education Secretary Juan Edgardo Angara, parte ni sa may mga nagaduso, nagasuggest nga
dulaon na lang abi ang K-12 program ngayon kay naglawig ng eskwela sa mga estudyante. Sa una, pag tapos mo elementary, grade 6, eskwela ka high school, 4 years lang. First year, second year, third year, fourth year. Tapos, college ka na, pwede ka na makakuha sa 4-year course or bachelor's degree courses. Pero subong, Sir Robert Legaspi, dira sa Tabuk Subaharob, Pamilya Molina, Divinagrasa, Bitpita, Tarosa, Espanyol, Bukais, Tunog Banwa, Robles, Gonzales, Rideco, Calyada, kag Kalubihan, naglawig pa. Di okay lang ina sa mga ginikanan, Ma'am Annalyn Panes Agravante, Sir Kirby John Agravante, the champion, nga may kwarta. Pero sa mga hawat-hawat bla, ako nini makapamugon, nini ka pangilamon, o itba eskwela sa bataan. Ang ilang handom, nagakunol. Mambanganay, hindi lang ko mag-eskwela. Maobrad lang ko na ito sudad. Pag-obra na, pagbalik na sa balay damay, bit-bit doon nga bata. Ay nagboso nga. Organi, nadulaan na gana nga may eskwela, kay tinabuyo na sa pagtrabaho, bla. Ay nag-income ka na, nag-earn ka na, bla. O, anong standard ni incoming Education Secretary Juan Edgardo Angara? Kagati, may ginadoso-subong nga dapat ang entry level nga sweldo sa mga maestra diri sa Pilipinas, Sir Jimmy Haneo, himuon nga 50,000. Pag sulod mo pa lang sa public service, as teacher, dapat ka 50,000 gid. Ag imo sweldo, ag magsaka nga magasaka. Ito dito sa Thailand, damot na sa mga Filipino teachers nga diri sa aton, gid pa kamayo nila nga dito magtrabaho abroad. Kay ang ilayang nga sweldo ya tag 100,000 ang bulan. Kung makasupot-supot ka, kag may ginatawag na kita subong nga brain drain. Brain drain. Ano bot silingon? Ang mga maalam, cum laude, mga honor graduates bala. Kung amo ining mga maestra mo or maestro, mag-inject sila sa ilang nga kaalam sa estudyante kung di nag-aaraman ng masulod nga henerasyon. Pero kung manggustin man ang maestra or maestro, this is not to offend pero tiyang iban bla, awot-awot. Iban nakasulod lang sa public school, kay may backer nga politiko. Why na ginasunod ang ranking nga kung sino may pinakataas nga ranking sa examination, sa entrance test. Ang ginasunod niya kung sinong kilala nila nga mayor mo. Amo ng reality. Hesron John Alinsiaga. Hesron John Alinsiaga, Pamilya Magallanes, Benedicto, Osalia, aga pamati subong sa Mega World, si Sir Reno Noknok Alinsiaga, si Sir John Nisarabia, aga pamati gid sa sininga oras. Pamilya Islaes, Alas 12 family, Ochea family, sa Toledo, Cebu, aga pamati. Abal si Rodel Islaes. Report ni Weng Weng. K5 News FM. Hampion Report. Weng Weng, go. Yes, no, kay 510, nagapanawagan si House Assistant Minority Leader kaga Gabriel Women's Party Representative Arlene Brosa sa bag-o nga Education Secretary nga si Sunny Angara nga i-konsiderar ang iya pagsuporta sa pagbalik sang Mandatory Reserve Officers Training Corps o kon ROTC. Training Corps, ang ROTC. Mandatory sa K-12 program, yes. Habalyagin ganyat man ni Brosas, si Angara nga dapat solusyonan ang mga problema sa sektor sang edukasyon nga napaslawan nga masolusyonan sang ang iya balagin buslan si Vice President Sara Duterte. Hambalyagani no, ang bilang isa ka author sang sponsors sang K-12 program, kinahanglan ko no ngayon o kon kay kinahanglan nga atubangon ni Secretary Angara ang mga issue angot sa K-12 para sa mga kabataan. Kaga nakita man sini nga kay ang K-12 bala kay K-5 mas naging ano ko ng mga kabataan kay lawig ang span bala sang pag-eskwela, mas namigado pagid kuno sila ka K-5. Kaya hindi man assurance sa K-5 Weng Weng. Ngayon ba nag-undergo ka pa, nag-eskwela ka pa senior high school. Hindi man assurance nga pag tapos mo makakita ka na yung trabaho. Hindi man pero sa aton nga henerasyon. Kagi ka pa nagkakuan ka pa Weng, naka senior high school ka pa? Yes. Nakaabot do timo. Ako ay doon mo.
after my elementary sa Dueña Central School, nag-high school ako. Pag high school ko, 4 years na. Tapos sulod naka-school na ko yung 4-year course sa Wingwing. Di ba? The same is true sa mga previous pagiging mga batch bala nga successful man. Galing kay inasunod nilang international standard nga kon away kay mo yasang presenting ano pala sini strand. Strand. Hindi ka capable. Inaya sa kwaniya sa aspect sang education abida or sa what do you call that? Ining pag-improve bisang aton nga educational system, no? But on the economic side, daway gini guro kuan gibla mapadalman gid nga they have to reconsider sa mga imol nga pamilya. Gini kanan bala nga hawat-hawat bala wing-wing. Kagkapin ba kay 5 Ted no ang hindi man gid nga kung graduate ka sang senior high school nga makaobra ka dayon kay may mga agencies o kon mga nagapangita bala sang mga trabahador nga ga-require pasanda sa gihapon sang graduate college graduate ka kay 5 Ted. Kag ang mga laban nga nagakwa sang mga K-12 graduates mga mabal naton bala nga hindi gid amo na kadako ang sweldo kag ano gid ka kay 5 Ted ang quality bala sang ano kay wala pa experience. Correct. Wala pa sang ano bala sang ginatawag nga kumaba sila kulang pa sa knowledge ka kay 5 Ted. Kagaway sang credentials kay once nga bachelor's degree holder ang kwaon mo ay na siya is expecting you nga employer to pay him or her according sa yasing nga tinapusan wing-wing. Pero ti kon way kakatapos daw may rate man bala nga ati way timok tapos mo. College sa high school graduate na mo dyan or college high school dropout ka amo na dyan mo sweldo. So may kuha na nga dana na may kinalain bala sa ano pagit sa income nga naga kun way kakatapos sa way katapos but hindi ni assurance nga. Hindi guaranteed gid ka kay 5 Ted. You're correct. Hindi guarantee, hindi assurance nga you can land a good job kindergarten pila ka tuig na. Ang kindergarten ba may preparatory pa na prep tapos kindergarten Kinder 1, Kinder 2, Kinder 2, K1, K2 tapos elementary mo anong tuig junior high school mo apat tapos duwa senior high school apat duwa oo tikon bulon ng duha ang senior high school bla 4 years na lang hindi 10 years na limbabe may eskwela kapag dawing medicine na gusto mo doktor. Ang imong nga preparatory course 4 years na either biology, medical technology and other related science kon mga kurso. Tapos ma-prepare ka pagid. Kundi naglawig weng. Bla? Amo gani ra no balanda kay 5 Ted nga sang una makagraduate ka na sa pag-eskwela mo mga 18, 19 mga dyan nga edad. Pero subong ka kay 5 Ted sa amo nang edad ano ka pa lang grade 11 or grade 12 ka pa lang kay 5 Ted kag may dugang pa nga apat laban mag-graduate ikaw ka kay 5 Ted mga ano na mga 22, 23 mga mo nang edad. Nagbuhay naglawig bala. So ano man ang standing incoming secretary Angara hindi siya pabor nga dula ng K-12. Ang hindi ya papagdulaon ka kay 5 Ted pero ginahingyo na kung pwede i-check yaliwat. Ma-review man ini, ma-reconsider man kay may mga sektor man nga nagaduso sini may sektor man nga nagapamalabag bla Ma'am Emregs Coronado. So lang taon ta kon ano ang mangin standard sa education secretary isa gani sa ginaduso man subong weng ipalpag ini sa grupo sa mga estudyante subong ang history kay ang kasaysayan subong ang kabataan daw ay nga ni kay nalungong ka nakaligad weng. Kaya mo man giningin hamba ni Presidente Marcos kay Angara nga i-inject ang history sa curriculum subong sa kabataan na weng-weng. Yes. Sige. Duga nga balita ka kay 5 Ted, ang patay ang 64 anyos nga Pinay sa California matapos siya ang gintiklod sang isa ka
nagapakilimos bala ka K5 Ted nga nagapadulong sa tren sa Bart Powell Station sa San Francisco. Gindala sa ospital ang biktima nga si Corazon Dandan, apang ginbawian ini sang kabuhi bangod sa naangkon nga injury sa ulo ka K5 Ted. Bali isa ka telephone operator ang biktima sa Park 55 Hotel sa Union Square kag papauli na sa Daly City sang nagluntad ang pag-atake. Apisar nga retirado na, ginpili sa gihapon sang biktima nga magtrabaho kay K5 Ted. Kag wala pa ginpagwa nga pahayag ang pamilya bangod nagapangayo ini sila sang privacy bala sa nagaluntad nga trahedya. Samtang ginaresto naman ang suspect nga ginkilala kay Trevor Belmont alias ang Huwak Taing. Pasakaan ini siya sang kaso nga murder kag elder abuse kag ginakondena naman sa mga Pilipino bala kay K5 Ted sa San Francisco, California ang krimen kag nagapanawagan nga pabaskugon ang seguridad sa mga pampubliko nga lugar. So ang scenario, gapadulong ang train, tiniklod ka lalaki, ang senior citizen to nga Pilipina, umunggo, patay. Amo na to, may mga amo na yan mo, may mga racial discrimination nga kalanabo ya sa Amerika. Kung Asian ka, kaglay ni mo kolorya, layon tsura mo weng. Hingaboton kaya sang mga negro to, or sa mga taga-Amerika. Di blaweng? Kag ano man ka K5 Ted, ang kapin pa kay bago lang kita sa lugar o kung hindi bala amo magari mahal ang mambali lang nga foreign country, bali hindi naton kilala gid ang mga ang mga tao sa palibot naton kag hindi naton angay karando hindi naton kapareho nga mga Pinoy. Amo na nga dako gid ang ano nga dapat maghalong kita ka K5 Ted kay ang amugan Iran bisan ang layinan da didto daan lain sa aton man. Masubo sini kay laon inang napatay and she stayed there sa Amerika para nga magpa-eskwela sa mga hinablos niya dahil sa Pilipinas. Usually naman ang role niya sa mga laon mo. Nablang way pamilya, bla. Bira-bira to trabaho, padala din kwarta para mapiskwela sa mga apo, mga hinablos, mga malapit sa yabla. Tinatabo pa ho, ang ginpatay pa siya. Kumana, retired na sa Mambings kay retired na sa pero sige ubra niya kay may mga estudyante pagganit sa Pilipinas may ginasagod pa siya. Ti ano man ikaw na kayo napatay? Iblaweng? No. Sige, so sa mga OFW, Filipinos, sa bongga pamati, halong gid kamo. Sige, Weng, salamat. Yes. Si Ma'am Ann Marikit sa Makati, ga pamati sa imo. Si Ma'am Emrex Coronado, bugnohanay. Yes, Ma'am Ann and Ma'am Enrix Coronado. Regs. Regs. Aim Regs. Aim Regs. Aim Regs Coronado. Good morning. Makalawik ka good mo. Ato marado sanda ka D3 bayo kag may tisi weng. Yes, ang D3 bayo kag may tisi nyo mga K5 hindi ginaton pagkaliwatan para mapalayo kita sa sakit. Kag syempre ang aton immune system mas mapabaskog pa naton. Si Sir Onyok bla? Onyok Vincer Montalban. Kag si Sir Benji Asturias. Bugnuhanay. Sir Onyok and Sir Benji, maayong aga. Si Rosa May Panizales, taga-Garita, San Enrique. Huwag na si Ma'am Rosa May. Ma'am Rosa May, good morning! Ang gapang lampaso to katile sa Kalinog, ha? Si Evae Metalist. Kabe? Evae Metalist. Hello kay Evae Metalist. Maayong aga. D3 bayo mo na tumar mo doon? Ang D3 bayo mo na tumar mo na bala. Nagpadala sang 3 ka heart si Ma'am Rosa May Panizales sa imo king bugno mo. Weng, thank you, Weng. See you later. Alligator. Ang ini nga balita ang inadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Balita gikan sa inyo center, ini sa K5 Wayne 02 Señeres. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Foro de los Pueblos. Ma'am Weng, nakainom na ako DTX 500 Guwapa kay Ma'am Weng. Hambal ni Ma'am Anali Bahade. Ano hambal mo Weng? Pasalamati anay de. Thank you, Anay. Ma'am Anali! Ma'am Anali, thank you so much! Thank you so much!
Si Mama Melay Montaño Palensa, Gapamate. Yes, I did just my food supplement, Mighty C. Ambal ni Ma'am Marie Talia Metzelina. We'll pause for a quick break. Basahan ko lang ng message din ni Ma'am Marie. Parti ni Blasagin na discuss naton nga K-12 bala. Hambal niya. Yes. Hambal gani sang bata ko, waste ang 2 years niya. Wasted. Supposedly, naka-work na siya. Pero hasta sa buong eskwela pa. Tungod sa K-12 tapos may pandemic pa nga online. Webam tapos mamarin, no? Nagbuhay ang trabaho nila, ang eskwela nila. Ma'am Luna Mundido sa Hong Kong. Ma'am, kumusta ka na? Naka-prayer set amol na ikaw? Kay Ma'am Melth Carcuna, Ma'am Joy Franco, Ma'am Melay Montaño Palensa. Las 8:11 sa aga. Hold on. Pagbalik ta, report ni K5 Ralph, parte ni sa Tredya nga natabo sa pamilya Diser sa Barangay Dalusan na Maasin. May sunog kagabi. Kag nagkalamatay ito ang 3 sa 5 ka mga kabataan na trap. Pagabalik ang Foro de los Pueblos. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May po! Mo si Presidente Nesa, taga-manggan nga daw, nagdaog sang third prize nga 3,000 piso sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pinigid ako nagabakal sa iya produkto kay makabulog din sa akon balatian. Sa mga wala pa makatumar, pistingin ninyo ang DTX 500, D3 Bio, Mighty Silicon, DTX Copinex. Dako din akong pasalamat sa siningang produkto na nakabulig din sa akon sindako sa akong balatian. Ako si Yesenia Castro, taga-dawag niya nagdaog sa second prize or 5,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P3 News FM sa Klinika di Alternativo Medicina ni Dr. Miloy. Pero hindi ako nagabakal sa iya mga produkto sa nakabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumatis tingin na ang DTX 500 Bali may isip kag DTX Coffee Mix. Sabi nagpasalamat ako sa mga produkto ni Dr. Miloy. Nakabulig man sa adlaw-adlaw kung nga ginabatyan. Salamat din. Salamat ni madamo. Ako gali si Cynthia Lacardo, nagapangit, Pasig City. Nagdaog sa grand prize na 10,000 pesos sa Suki Ayuda Promo sa P5 News FM, kag Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy. Permigil ako nagabakal sa inya mga produkto kay may nabuligid sa akon balatian sa mga wala pa makatumar. Tingin ninyo na ang DTX 500 D3 Bio Mighty C kag DTX Coffee Mix. Salamat kid. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o pipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, tiktado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Peha Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya ka Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa kampyon nga istasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News
News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passions towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. Come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. Come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. Moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought.
Oras las 8:26 sa aga. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Padayon sa Foro de los Pueblos, The People's Forum sa gihapon kaupod ninyo Ted Aujero Francia. Ang ining bahin ginadulong sang may TC kag D3 Bayo para hindi ka pagtrangkasuhon mag D3 Bayo. Second day sa enrollment sa public schools. Kumustang turnout diri sa aton sa Iloilo kag Western Visayas. Yari ang spokesperson sa Department of Education Western Visayas kaya Sir Hernani Escolar. Sir Hernani, sir, si Ted, good morning. Sir, Mr. Ted, no, kag sa ngalan ni Deputy Division 6 Regional Director, Dr. Ramir Betito, katamiyaw kita sa mayong agakanan. Sir, kumustang turnout sa enrollment? Actually, currently, no, we are waiting for the data coming from the division offices. Agad sini nga may panagdamatik na ko pila nakapa-enroll yan per day, kiti may encoding pa na sa certain, no? But nevertheless, no, based sa sila monitoring kahapon, wala kita sa may na-encounter nga sini nga mga lagong incident, and at the same time, kaya nga mo makinot sa mga ginikanan nga nagkanto sa mga schools kahapon na gudi pa enroll ang ilan sa nga kabataan, particularly sa aton sini nga mga public schools. May tatlo ka paagi sa pagpa-enroll. In person, katugid sa eskwelahan, magpa-enroll ang bata o po sa ginikanan or sa guardian. Ikadua, ining remote approach, no? Kagang ikatatlong drop box. Din ang mas damo, sir, ang gakatugid sa eskwelahan or online na lang? In person nung nakita natin diri nga daw sa mga madamo, no, kay based sa mga images nga gipadala sa aton sini nga mga division offices diri sa aton, kalabanan sini in person gid kiti amo sini certain no pinaka-ideal gid nga enrollment procedure sa aton sini nga mga ginikanan kiti kung once may mga palamangkutanon sila or may mga kulang sila nga mga documents right there and then, no, matagan sa nagakaigo sini nga advice ang atong sini nga mga school personnel, and at the same time kung need sang assistance din matagan sila ng assistance kag kung may mga concerns sila, may mga palamangkutanon sila in terms of the school years ng ilang nga bata nga kung ano ba lang requirements, ano mga needs in terms of uniforms, etc. Then gila yun matagan nila siya sang sabat kag right there and then, no, from the person mismo nga in charge, yung authorized person. Kasi we don't want man nga may maglaptat ini nga mga information nga sa lagali kagpi nagaka-lead na siya sometimes sa misinformation certain. So that's why in person ang pinaka-ideal din. But ining duha, ning remote enrollment sa Dropbox, ini siya no isa man ka form nga agad sini nga ensure naton nga ang tanan nga dapat magpa-enroll makapa-enroll kasi we know there are parents na during the day nag-ubra kada weekend lang gid ka sometimes sa ilang pahuway pwede sila maka-fill up ng form i-drop in sa mga drop boxes naton or pwede sila maka-email or maka-send message sa aton sini nga mga schools gamit ang official communication channels sa silang eskwelahan. Isa man sa i-consider naton halimbawa nagbakasyon ang magpamilya, no, wayos na pauli. And malang-alang sila bidra nga makalabot before the 26th of July ang last days ang enrollment. Pwede ang remote or online enrollment, sir? Tama ka dara, Sir Ted, no, kasi we know may mga parents isa nga during these times, no, ginahingalitan nila no nga makaupa uli sila sing mga himata sa malayo sa nga lugar. So it's going to be additional expense man sa mga ginikanan naton kung once na mabalik lang gid sila for enrollment kag magbalik naman sa community na nagabakasyon currently. But availing this remote enrollment naton gamit ang mga official communication channels to ensure no nga maka-enroll ang mga kabataan naton. Once nga may mga need na i-comply mga ginikanan, then pag abot sa atong sining klasihan, dara na no pwede i-comply kiti i-advise man nila siya no gamit ang nga channel na let's say for example email, may email siya then mag-reply man ng school no kung may comply ang atong sining mga ginikanan. Ang pinaka-importante man lang diri is that there should be a document no nga nag-approve sa complete name sang bata, magting kita nga complete name, first name, middle name, last name, kung may topics, ang ngalan sa mga ginikanan niya, date of birth, kagang sex. Usually ginakuha ini siya no sa ating nga PSA birth certificate. But if ever nga wala ina siya, then pwede magamit ang barangay certification no containing those information sa certificate. So kung malayo sila, currently hindi sila available, wala sila dito sa malapit sa school or sa pulian nila, then pwede nila ma-comply once na magbalik na sila sa mga lugar nila. So until the 26th of July ang enrollment. So encourage parents, guardians kapamati subong nga as early as now kadto na kamo para nga kung may problema sa records or may mga kulang-kulang at least ma-comply pa before magtapos na deadline. Beyond the July 26, why na enrollment? Hindi na mag-entertain?
Actually, currently, we are not entertaining that, no? Kasi medyo malayo pa man ng July 26 kasi the-base makita sa mandate, no, from the central office kung ni-extend ang atong suming enrollment period. But nevertheless, no, if ever na may ginikanan, din man niya, ngati, mamit niya ang enrollment schedule sa iyang bata, kang let's say, for example, nag-decide na siya last minute o nga masaylo galing sa public school or anything, then pwede ina siya, no, maka-approach siya lang ang atong sining mga school heads. Kasi ang mga school heads na kung hatagan ina siya sa certain mo sang giya, hatagan nila siya sa assistance. Sa gusto niya ma-ensure, no, makapa-enroll ang iya sining bata. Kaya kita ya sa DepEd, hindi kita pwede magdingot, no, sa pagtuon sa atong sining mga kabataan. That's why we are providing all the necessary assistance ma-ensure lang natin nung makasulod sa mga ulat natin ng mga kabataan. Do we have enough school buildings to accommodate sa mga estudyante, especially sa senior high school? Considering nga ang mga private, ara sa private schools, sa ilang junior high school, pag senior high school sa ilo sa public schools, to avail sa libreng education, may bastante kita nga mga hulot class yan dari sa Western Visayas, Sir Nane? Actually, no, kung tanong sila natin nito na report na ni Gar, may mga kakulangan din ng iba sa classrooms dito sa region. Not only here sa region, but it's nationwide the problem, certain, no? But nevertheless, no, ang atong sila mga school heads, nag-obra ini sila sa nagakaido, siningatika, agad sila na-ensure na makasulod sa in-person classes ang atong sila mga kabataan. So, pwede sila maka-implement ng shifting, or dual classes, depende na nung sinasa eskwelahan, as long as it is approved, no, sa atong mga division offices. What is important there is ng contact time, no, sa mga teachers natin sa iba sa mga learners, ang mga pinaka-importante, kag may ensure na ang learning competencies at the end of the school year ang ma-achieve kung mahatagin natin sa atong mga kabataan. Ang no collection policy still stands? Yes. For the enrollment, no, based on sitting a DepEd order, nakambal rin nga all public elementary and secondary schools shall strictly adhere to the implementation of no collection policy in all public elementary and secondary schools regarding the authorized but voluntary school fees. Kung sinikita nga authorized, meaning ini siya, no, ang mga fees nga ina-allow, no, pag aprobado ng atong sining mga school heads, atong sining mga division offices, kag subong man may mga DepEd orders din sila. But these fees are voluntary. But for this enrollment period, no, nakabutang rin na no payment collections shall be made as prerequisite. Tandaan natin, no, as prerequisite for the enrollment of learners, particularly in the public schools. Kung silingon, mapa-enroll ang mga gininganan, subong wala ini sila na isang pagabayran. But if ever na need na i-collect na yung mga authorized but voluntary school fees, later part na ini siya ng school year natin i-implement, certain. Okay. So, matag nga during enrollment, why sa bayran? Kung magsugod na yung school year, ang klase, may mga mahisugtan yung mga bayran within the classroom or sang parent-teachers association, amo na ang may bayranda, may makash out bisan gamay lang ng pamilya or ang estudyante or ang ginikanan. Kaya nakabutang diri sa itong memo, authorized siya, but voluntary na mga fees natin, certain. So, this meaning, during enrollment, wala na isang additional nga abagahon ang atong siling mga ginikanan. All they have to do, no, is just to enroll their learner. I think what we want, certain, no, sa Department of Education, is ang tanong na bata, no, maka-enroll din ka maka-eskwela, especially sa atong mga public schools. And last na lang, sir, palarong pamansa will be next week na, no? Nakabiya na for Cebu ang Western Visayas delegation? Actually, may mga advanced team na kita dito nga nag-kadto, Sir Ted, may Cebu City, but in terms of the athletes, ang atong sining mga athletes from Panayin Guimaras will depart Iloilo this coming Saturday evening. While ang atong naman sining Negros team, maghahalin ini sa Negros kaagahon. Baya Roro yung Negros, kita baya mabarko kita, no? Dari from Mapod ka man, sir? Mapod ka? Yes, sir, mapod ako, sir, but part ako sa advance committee, kami mga civil meetings kita dito sa Cebu. So by tomorrow, dito na kita sa Cebu, kami mga meeting kita dito na together with the other information officers ng DepEd. At least may contact kami makatawag kami sa anytime for the updates, sir. Last na lang, palagas ko na lang ni, dumduman mo during I think the original meet, may mga salangisag dito sa lain color sang Iloilo province kag city. Ang kwan lang ang font kag ang color sang ilang uniforme bala.
Paano ni mapasiguro sa bangsang DepEd Western Visayas nga alalangay ni nga ginatawagin man nga uniform or unified yang aton nga kwan biste? Actually, nagpagwa kita yun no, sa DepEd memorandum sa atong sining mga division offices, especially those na nag-lead no, sa atong sining mga provincial delegation, na as to the specification no, sang bayo. Kasi ang procurement ni Sir Ted is within sa level no, sa atong sining mga division offices, particularly ang uniform. But kita diya sa region, nagpagwa kita sa isa sining memorandum, and at the same time, reiterate natin ini siya during the meeting with the division sports officers nga kung anong technical specification no sa atong sining uniform para for the palarong pambansa. So we know nga din preparahan naman ninyo sa atong sining mga division officers, and we know that we are compliant to this certain. So this will be the last palaro nga maging koputang Negros? Maybe. We don't know, no, kasi we are just waiting for the guidelines no coming from the national government, especially for establishment no sang NIR. But on our previous meetings, ay wala gid natin no atubang gid no sang ginatagang iba sang big importance anay ang pag-shift to NIR, but rather no ang panumdum naton niya is that we will win as one dito sinino sa may palarong pambansa. Both silingon isa kita ka region nga magakadto dito kagang aton nga mga athletes no will make a better record this year. Kasi last year rank 2 kita second next to NCR. So this year we are targeting no nga makuha agad nato ng rank 1 for this year's edition ng palarong pambansa. Kung hindi din man ma-maintain nato no ang aton sining rank 2. Kung sa bagay, yung mga Manila schools dari magyapon ni mga ahoy isang mga athletes ta Sir Nani. Alin sa volleyball, basketball, athletics dire managyapon sa Western Visayas kay kita nila damo potential. Ginagawa nila sa aton Natiway kita mimimo sinadara but kita ya sa region no, we will ensure na ang tanan natin naton pag-provide nato no sa nagakaigo sa mga kinanglanon nila kagud sila ngati all they have to do no like what we did last year dito sa may Marikina, wala sa paligban ng iba ng aton mga athletes, they focus lang din sila sa ilang nga mga hampang. Kita yung mga members ng technical working group, alin sa stability, pakato sa pagkaon, sa transportation, kita naman yung nag-arrange for them, no? Nag-provide sa ila. Agad sila nga tiway sa paligban pa, focus na sila sa paghampang. May medical team, sir, nga maupod kahit considering nga kambyo-kambyong panahon, mainit, maulan, trakasuho ng mga atleta, player, tabla, kag ang staff? Mayara kita yung sa medical team sa atong nga delegation. I think some of them will be joining the team no, sa pag-travel from Iloilo to Cebu, si Mr. Will Negros to Cebu. But dito sa ating ability school, mayara kita sa medical team on standby man just in case needed. No? Just like last year, mayara kita sa room intended for medical lang din. No? For example, may mga athletes kita nga ma-injured during the game sa aga. Then, dara mo, mayara kita sa room na pwede sila makapahuway, makatagan sa nagakahigo sa medical attention. Kung may maglain sa mamatsyag man, mayara man kita sa Mount Odo triage area. Agad sining mahatagan natin sang medical care ang aton sining mga athletes. Same is sa mga personnel natin nung maglain sa pamatsyag. And one thing man nung reiterate sa aton regional director is that for those nung mga members ng aton sining mga state PWGs, especially mga mga technical officials, especially nga may mga maintenance ng circuit. So, remind din sa ating regional director ni Dr. Itico, no, nga mabalong din ng ilasing ng mga bulong, and at the same time, mayroon sang daily monitoring no, sang blood pressure just to make sure na everyone is healthy no, dito sa pag-stay natin sa may Cebu City. In short, maning mga atleta ta, considering nga sports is a contact event? I think nasa sa level sa atin sa mga division sa pag-range sinasirted, no? Kasi yung mga divisions natin no, ang nag-oversee sa atin sa mga delegations in terms of their other needs. Kita sa region will provide the transportation and the billeting and the food while they are there, no? Pag subuman ng security, pag halin pa lang sa pag-abot natin diri sa port, ma-start na natin security plan until na siya makabalik naman kita diri. Just to make sure na everyone is safe. We know nga mga ginikanan, hindi tanan makawakat to sa Cebu Circuit. Yes. So, gina-ensure man namon no, sa mga ginikanan, sa mga athletes no, nga mabiling diri sa Western Visayas, na safe no inyong kabataan. Kiti, we will impose all the necessary mga security protocols. Good thing mga safe sila. That's why may ang aton sining school dito, gin-ensure natin nga there should be one way in, one way out. Agad ma-monitor natin kung sinong nagagawa sulod. Kag subong man ang athletes natin makagawa lang gid sila kung once nga maghampang na ini sila, or kung needed upod nila ang ila sining mga coaches.
But if ever nga may mga ginikanan sila nga yara dito, then ma-coordinate na sila nung sa atong sini nga mga sa atong sini nga billeting or sa security and accommodation naton. Agud sini nga may time kita nga din yung set no agud sa visitation sa mga ginikanan nila. Although mga parents hindi siya part sa atong sini nga di sila makastay no sa atong sini nga mga billeting schools, but they can stay outside nor anywhere sa mga hotels dito sa Cebu. So pwede na mabisitahan ng ilang mga kabataan at a certain time pag-insert natin no based sa atong sini nga guideline. Very well said, Sir Nani. Thank you for taking our call. God bless you, sir. Maraming salamat kagamay nga daw. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Enroll nyo na bata nyo, rinablos nyo sa buong palangadaan parang temprano pa. Kamaling panawagan sa Department of Education. Alas 8:42, kadto ikaw sa Klinika Kalinog Branch kag Pasay City Branch subong adlaw kay may free consultation. Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Sir Roden Porras Cardinal, salamat sa imong pagpangagda pamahaw. Padalon doon ni Sir DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Sir John Yanora, habang ni Sir John Yanora, basi makabalik na gid ako sa senior high school due to K-12 curriculum. Ma'am Ann Salas, good morning. Ma'am Luna Mundido sa Hong Kong, kay Ma'am Vivian Ansures, Ma'am Melay Montaño Palencia, kay Ma'am Rosa May Panizales sa Barangay Garita San Enrique, Sir Benji Asturias, thank you. Kay Ma'am Ann Mariquet, kay Ma'am Emrex Coronado, kay Ma'am Marie Talia Mitzelina, Kent Labely, kay Sir Odel Islaes, Hesron John Alinsyaga, Ma'am Glory Blanco Cedo Nagalio, kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Lord, thank you sa nagbulig sa financial needs ni Papa Kadoy. Blessed naman ang mga nagbulig kay Papa. Thank you sa programa, Ted. Amo ni gabulig sa akon, mangin strong sa akon problema. Thank you, K5 News FM. More power to your program. Thank you, Ma'am Wenny. We claim it. Tani i-abolish na lang ang K-12. Hambal ni Sir Sanel Bansales. Robert Legaspi, taga-Tabok Suba, Haro. Thank you. John Len Caso. And kay Hesron John Alinsyaga. Kay sa Short FM Dumangas. Sir Jimmy Haneo. Pamatigid Robert Legaspi. Kag sa kay Pamilya Osalia. Kag Benedicto na nagapamatigid sa sining oras. Check ko si K5 Ralph. Ma'am Rene Rose Talamor. Ma'am Rene Rose Talamor, good morning. DTX Coffee Mix, pares ni Sir Roden. K5 News FM. Kampiyon Report. Live sa fire scene or sa may ground zero na sa Barangay Dalusan, Masin. Ining try dyan na natabo sa Pamilya de Sir. K5 Ralph. Sir Ralph, go. K5 Ted, ari tadi sa Masin sa Malaysia. Ted Jason. Sa diin, nasunog ang isang sa video dira kay 5 Ted, ang likod diri muli ang balay nga ginatindugan naton. Ang balay doon sa gid ni human sa light materials kay 5 Ted. Ang mga tagpalamati niya kay 5 Ted, may talog na siya nga tawayan. Then nakalibot na siya sa babaw to nga padrado may dingding nga tagtad. Then may kusina man siya kung i-picture tablang isa ka square daw mga 1/2 sa square amo na siya ang mayor nga balay. Then may palaya sa digamay sa sala ang entrance. Fluctuate mo signal. Binot ka signal dira no? Layo ni Manuao. Marayo jas Manua. Magis ba? Oo. Sa pila kabisa ni White Magi. Okay. Sige, maintain. Globe ko kay 5 Paul. Nga number B. Mahayalan ang globe ko para nga daw. Maintain lang, okay man. So, bilang patay, 3 ged? 3 ged ang dre. Pero idada ka na ng karamatay nga dyan? Ang mga karamatay, edad na. Sige, so. Liwat be? Ga, otod ka?
Sige mga redial na lang kami kay hindi ta ma-tolerate ang signal. Please bear with us sa signal kay hang barangay de Los San Masin malayo ni sa Manwa. So ng puluntuhan ng signal sa mga telecom companies. Mo na ni panawagan ta sa Globe lakag sa Smart. Abi kayuhan nyo ang signal nyo sa mga remote ni Blau para nga bisan din kala mag-uyong naman may signal. Budlayo. So trahedya ini nga natabo sa pamilya de Ser kay namilason ang mag-sawa ang ilagi ni kanan ang nabili ng mga kabataan sa balay. So nasunog mga pasado na alas 10. Tikon mag alas 10 siya sa gabi sa uma, Mami Ason Pineda, Ma'am Bings PhD, Ma'am Luna Mundido, Sir Oden Porascalina. Gabi doon, di ba? Alas 6:30, alas 7 galing, dulom na na. Kapit pa kayo sa uma. Now, tiwagin matulapang daan ko ni maghalinit. Din magaling sa dapog. Ano man may dapong? Why mapatay ang baga sa dapog na sa Ralph? K5 Ted? Oo. Actually, ang ginaobra ka mag-asawa nga Michelle kag Arnel, kung gabi, nagadabok sila kay 5 Ted. Kaya ang balay abi ni, ang lupa bala hindi siya flat, gapataklad siya. So pero ang iya nga salog siyempre level dito sa babaw, tsaka siya ang taas. Ang katason diri sa may babaw nga part sa may mataas taas, do mga tuhod. Pero kung magpanaog ka na din sa tiyak, do mga tagahawak na kay 5 Ted kataas. Diri sa may nubo-nubo nga portion sa may tuhod, do diri ang iya sini nga hagdan. So sa idalom sang hagdan, nagbutang siya sang dabok. Ang rason, tungod nga may mga lamok, may mga hamlok diri. So gabi-gabi do nga ginaobra niya, ginadubukan, ginapasuhan ang mga bata diri ang bilog nga balay. Do usual lang ang ginaobra sa umakitad. Dayon, kaya mo da nagadabok, yaring siguro nadakop ang nagdabadaba ang kalayo, nadakop ang dingding nga tadtad. O pag dakop ang dingding nga tadtad, amo na to nagkarab-karab sa masubo nga bahin kay 5 Ted, wala sang tawo sa balay magluwa sa 3 ka bata nga lunsay nagakatulog. Ang mga 5 ka bata nga mga nagakatulog. Ang mga bata nga nagkalapatay, amo ni si Ashley 5 ka tuig, si Arjun 4 years old, kag si Arjen kay 5 Ted. Si Arcelia ara subong sa ospital nasunog anang kahig. Hinday-hinday may gamay man sunog sa anang 5 kay 5 Ted. Si Ashley 5 years old, babae. Yes, babae ni si Ashley. Si Arjun lalaki. Si Arjun lalaki. Kaya edad? 4 years old. 4. Si Arjin babae. Pila? 1 year old. Ay, amaning lapsag. Amaning lapsag. Ang nakagwa ang mga magurang da? Ang mga magurang na nakagwa si Arcel. Arcel, 8 years old. Pira? 8 years old. Kag si Inday. Ang si Inday nga ni, bata ni Michelle sa una niya nga bana kay 5 Ted. Bali 4 anda nga bata ni Arnel, andagid day Ang isa nga dyan sa una ng bana. Iatag ko si Alex kay 5 Ted. Alex? Ang utod na rin ni Arnel sa dugang ni mga Sige, okay. Sir Alex? Sir Alex? Si Ted Auhero Francia dire sa K5 Ano ginyan ngalan ni Otom no? Arnel Diser? Arnel Diser, no? Ha? Ano middle name nyo? Ano middle name nyo? Konsumo Ha? Konsumo? Konsumo gitna akad na ra. Okay. Ano imo naman ang kidya gabi? Purihir naman man namili kami sa kwanto mo. Sa bilasyonan? Sa buwas man, masyan man. Halindayan sa balay nanda kag sa may bilasyonan daw no krayo? Sa alin sa masyan? Yung mga 200. 300 meters? Sino napatayaw? Sino ay napatay? Si Ashley. Hindi namin ko sino ginabilasyonan na dato sino to napatay pa rin nyo man? Ito yung team naman. Sino to? Si Justin. Dasyon. Anong arana? Dasyon. Sige. Kuha na lang karon da, Sir Ralph. Okay. So, katulog do dyan mga inablos mo? Good, mga katulog da. Ano orasan day Arnel kag si Michelle nag-abot sa bilasyonan now? Ano oras?
Lusotso. Gano sa natas bilasyonan? Gampang? Ano ginampang da? Panggingge? Pangkuan grid. Ano pang da? Kaya kaya nga da. Kaya. Oh, damo amo, amo. Di sino tundak nanda nga sunog doon? May nagsinggit, nakasinggit ka to gabi. Diyang duwa nga dyan nga nakagwa si Arcel, kag si Inday. Pero edad ka din yung Inday, bata ni Michelle sa una ng bana, pero edad? 12. Nakagwa tanda? Ano yung balay nga dyan? Nanda may mga kwarto dyan, tangkap ng lang dyan sa nagbaratang lang sa log? Wala ito yung kwarto do, medyo nablangayap yung botang kabtad. Ginuli, legal isanda? May sila ito. Ano obra ka dyan ni Arnel nga bugto mo? Kontraksyon. Diyan lang sa kaninyo man? Diyan sa Masin. Di si Michelle? Why? Diyan matulog. Nga pero do ka dyan edad ni Arnel? 30 rin. Di si Michelle, mga pira edad na? Ang City sila. Mas magurang si Michelle ka na? Samtang ka daba-dabado, ti, wadis at mimo, ti. Galo na sandahay? Hindi mo ako may labot, pag amot na mga di sa papit, Gintuyo nyo pa? Gintuyo nyo pa nga sadlon? Tudlin ko na, parang ngayon kaluab ko. Porque init. Wala pa sa babaw kramaan na tayo. Hindi ko kasubol? Hindi, perte. Perte ki Janet? Ti ano, may nabatian pa ikaw sa sulod to, samtang sige kilayo, gano ga sininggit mga inablos mo to? Ano singgit na? Singgit. Kasinggit lang singgit? Sinong kasinggit to sa tatlo to, sinong kasinggit? Si Ashley? Wala rin nagsinggit na da. Away dugay kasinggit? Botsing nga titurog, isa naway, isa naguro to nakabugtaw doon eh. Ay, ano sa ata na nakakamang kapakabe? Amo to nga ang buhit na si Ay naka ito yung isak tuwig dyan. Ang si RJ nga, daga panaw ro dyan? Napanaw ro dyan, tikang. Galing ito yung katurog naman daw oras, kibot mo, abilat na kung ano lang, no? Tilo ko rin din si Arnel. Din si Arnel. Kuya, Western to. Western niya, ito na bata na, Sige. Sir Alex, no? Alex? Alex. Alex, di sir, imo plido? Konsumo akan dara. Konsumo imo nga dara? Alex Consumo, ano middle name mo? Aswero? Pre, edad mo, Sir Alex? 22 ko. May sawa ka doon? Ay pa. Sao? Tama ko na yung mga sawa, bakit patay nga, hindi pa pa ang kayaw. Man, hindi magdali Pay mang ginakuro ko na durdeskaltihan ka man dyan? May ganman yun. Oo, natural na. Sige Oo. Ibang gani nga do, hindi do ka tikang, wala pa no diskarte, no? Sige, Sir sa Alex, salamat. Da. Di pa ang iya sa nga palagi mo kutod. Ito na mo sa tayo. Sino ang subang? Kaya di si Arnel. Tatlo na dyan. Garante. Ito mo laga ikaduha Ako mo tatlo. Balik apat ka. Balilibayo ni Arnel day sige Alex? Yes, sundanay ka mo no? Da. Sundanay gisanda kay 5 Ted. So, sinong nakadto sa hospital to? Si nanay mo, nanay mo? Nanay ko nga, nanay mo dyan. Try ko BK5 Ted. Anong nangyari nanay mo? Joylyn. Siyang Joylyn? Joylyn, ano? Consumo. Ay, partipan ko bala sa FK5 Ted. Dara lang katadjiso na ko ang video. Joylyn Consumo? Lula dyan ka mga biktima? Oo.
So, kasubong ako dyan. Oh, sa K5 ni. Dito po na yun. Ma-interview mo ta ka din. Okay lang ka din. Oh. Dalos niya ko. Di kay may... Oh. Pero sa bayo nyo, blue ha? Imo ako naman. Dito. K5 atin. Oh. Ayon talang sa nanay. Ikaw lang mang ko dyan, parang direkta lang yung isa daw ininambat yan. Diretsyon dyan lang. Okay. Oh. Okay. Jawa, okay na dyan siguro. Ano gigan imo nga ngaran, Nay? Jaylin, Jaylin. Pero edad mo? 48. Ikaw pala mga bata si Arnel? Dua. Dua mga bata? Okay. Dayon, kumusta ka? Ado ka sa ospital? Ado ka mo sa kami. Kaya inalin? Kumusta to ang imong mga apo? Remote na to. Hero to sa Prerias ng tatlo. Doon na mo sa niwa isa. Tapos ang duwagi. Doon nga maglabi ito sa Prerias. Sino ang ato sa tatlo na nasa punerarya doon? Tatlo. Sino? Si Ashley, si Arjon, si Arjen. Okay. Sa mga napatay mo nga sa Ashley, si Arjon, si Arjen, sino day ang may polio? Ano ba sakit na polio gidman? Si Arjen kaga si Kwan si Ashley kag si Arjon. Kagang isa ka tanangan do si. Puro may polio. Tapos sa lain sa tayo na tablet na kasi sanay. So bali sa tatlo mo ka bata nga sa tatlo mo ka apo di nga napatay, si Ashley kag si Arjon may mga polio ni. So hindi sila nakapanaw. Ang duha lang ang polio isa tanang ra nga got lang na guys ang polio ra isa nga ang spell. Si Ashley may polio. Si Arjon may polio. Si Arjen tanaway. Si kwanta na. Si Arjen way man. Saan mo nagaka-polio sa daw? Dahil may polio siya. Okay, so hindi gigapanaw si Ashley kag si Arjon. Ikaw mo ka na Okay. So, kamusta to si Arcel? Kita mo to sa ospital? Ako to. Nasa Western din dara. Ang dara mo magkabi. Diyan ko nabilin ako. Ay ko kabot ng dati. Pero din to sunog na? Sige doon. Sana doon lang. Madahi na doon. Kadali na kami kita rin naman. Parang sa gano'n. Padapa-dapa. Dapa-dapa? Nakagwa ka na? Nagwa ka na. Linapit na itong gurang na itong 12 ito. Linapit na si Arjon? Si Kwan, si Arcel. Nakarang magurang ng ran. Si Inday na. Nakagwa kay Arcel. Tapos gingapit na si Inday. Si Inday na po sa raban to. Okay. Mabalik pa sila daw? Hindi na mabalik ko. Nagasagit agin ang nanay bata sa Ardin. Yung gamay na ito. Lumasampay sa bata. Close na. Oo. Hindi sunog si Arcel, why? Sunog ka nila. Sumubot ko ng gas. Si Inday ito na sunog, why? Mga dahi naman doon man sa likod. Siyang ba yun ako, Poroged? Ang si Ashley, Arjon, si Arjon. Katarog sanda. Nahapak sesyon. Hindi mo kaya, pag-abot mo di ay, kakarab-karab, Ged? Karab-karab, gede. Di matabangan ang bata ko sa alik ay ng tribyo mo. Doon sa uho na dati. Ilo, ay laruab. Tapos, sa jacket na, ilok sa uho na dati. Gadap ka, dabor tayo. Mga bata, hindi ka sa barahe, tertika sa uho. Ikaw diya ka maggabi? Yang magabi mo, hihira ko nagahi, may taklon, may ay ko kamalo nga, katurog kami rin. Katurog kami rin. Lagan ko gino, balay ni Arnel, mga bata na maluwas. Di nagaplastar ang si Ashley, din siya? Tapos Ashley? Tapos si Arjon yan. Si Arjon, kag si Ashley, imaw sa na di. Imaw sa ko, amang sugay sa ito, pagtos na puso. Tapos yata. Nagkamang, pati ito bugtaw eh. Hindi naman mo magan ko rin ka. Abang sa doha na pag-joran. Tapos nga doha sa dada ka. Huling juro pagkakamang. Pero wala si pertama. Nakainit lang. Oo. Si Ashley nagkamang pa to? Sa sarigi naman. Si Arjon kag si Arjen di alam bilin? Iyara na sa Arjen na. Tabunan naka-sim ka na. Amo na di? Sa sa Arjon nga. Tapos isa. Bali si Arjen diya. Si Arjon. Kag si Ashley. Tapos babaw. So nakakamang kaguro sanday, no? Pati nakabugtaw sanda. Init ako tayo, marang mas naatan. May mga tulanda yan pa? So, anong paglantaw mo kasi ka natabo ka ninyo dyan? Sa nga daw sunog, tapos daragin ng tatlok bata to? Garap ano, handa lang 5 mo, sino may dapat lagjor kang luha, natlagpito, balik white maluwas ko tatlo, hindi rin sinagok sa lod. Kung bagay sa lod, pertira ka sanab ka layo. Pertira ng kana. Gabi do hindi ka hindi kami sabul. Gusto ko bata, orang may luwas din itong duha.
Yung barak mababa na, no? Layo, ito patita na, paano ramas, makalayo eh. Isa na tabuto sa mga apo. Palangga mga apo mo. Palangga ako, ito na. Naistorya mo sa Arnel? Naistorya ko si balkon sa nga nagparana ako sa bus. Wala ta, binaan nyo. May ano kong gambar na ko. Makato ka mo sa bus, mamulaw. Mabata, agaway ko kung alaw ko nga. Ano kang bali nga, mapamulaw. May binaan na gano'n, 3 na kabata, 5 na kabata. Ang apat na lang. Tapos ang isa pag nito, very mo. So, 5 sa natanan. Nagturo liligurus na ka. Kanya na yung role, ito yung duwang ito, nagbagan, maragura, guro ka, pertik enit siguro, napatikana. Lagdiyo sa natasaban to, baka na makabi. Ang kutabin siya mo, ni mo nga, duwagi ka po na may polio, wadya immunization, wadya prenatal? Ang mga tata, ang mga apo, may mga polio, wadya prenatal? Natal na na gadto sa sentro eh. Tiano din may sumpa dyan sa pamilya, yung nga sipot yun ang pamilya, nga sa tatlog sa... Lain na sa isang duha lang. May mga polio? Duha lang. Ano pag nantabod na sumpa, ano? Hindi man? K5 ka? O, do, pis-pis nanay na ang interviewin mo gambal, no? Dasig mambal, no? Oo, dasig magambal si K5 Ted Aureo Francia. K5 Ted na nakabati-batian ni natin. Ma'am Joylene? Ma'am? Mabatian mo ko? Oh, mabatian mo ko? Batian ko. Oo. Yan o, dyan may sumpa dyan sa pamilya nyo. Yung nga, amo dyan tabo, unang nga daan, may polio ya, 2 mo kapo. Tapos, no karon boss ka dyan, 3 mo kapo, ha? Ang ganyan, malaw ngayon, nag-ano tabo, 3 dyan, pagkakaan ako, pagkakaan ko ka, dyan, ko ka, mamaan ka nga, yan mo na tabo. Malaw, ko, yara ko marakit lang, ayo, amo balay ka lang. Oo, kung i-trace tabi sa imong bloodline, or sa bloodline ka bana mo, ano man, may mga krimen sa unang kalanabo to, nga daw drabi na nag-upok sa inyo subong? Ay man, nagsawahay lang na ka dyan si Michelle nga sa Arnel ko. Sige. Okay. Ma'am Joy, hindi ko pa buhay kini mo, Kamahan ko nga galibog idiolo mo karon. Salamat, ha? Galibog, kutulugan niya. Mugani, oh. Kapuhan ko. Kapamahaw ka doon? Kakaon ka, why? Saan eh? Gamay. Langga mo mga pomoy? Langga, wala sa kayo. Dasig di mo magambal, no? Ma'am Joy? Ha? Dasig di mo magambal? May ganyan, dasig. O daw, pis-pis mo magambal, ha? Oo, doon. Kung kapamati, kaya mamati yung mga apo mo, anong mambal mo may jalililig? Sa kambal ka duwangan, may sa kambal. Oo, pero kung kapamati, di sandat lang ganaton, yung diyaman na sa palibot, anong basi ko diya ko nga sanda, anong mambal mo? Mura na tridyan nga way matabang yung sanda. Kung yan ako para ba, tabangan ko man eh, katurog kami. Umimo ka ba? Sige. Sir Ralph? Sige. Good job. Picture lang ko. Kaya ilibiyon siya kay... Kaya nagiging mga apo niya K5 Dugo yan na muna. Oo. May isog lang sa strong lang personalidad ni Ma'am Joylene. Pero deep inside, she's also hurting, eh. Masakit. Devastated, actually. Devastated, yun, Ano kasakit? Ang nabasyagan sa kalulangan na tulang 3 apo? Sakit. Masakit pero lumungo ay sinay. Mabunira ako sa kabalik. Tapos di ka sa nakapanaw dan to? Nakapanaw? Tumugid sa mga ako. Nakatay na. Tumugid ka naman. Ginakungkong na jagle. Ginakungkong mo lagali dyan, Ma'am Joy, si Ashley, si Arjun, kag si Arjen? Yung sa atin na mapan, panaw tanay si Arjen peng duwa. Ang gamay. Pang duwa nga dayat na ginakangkang mo lang. Ginigita nakpanaw? Hindi. Ay. Galok ko lagi tandas dook, no? Nakaluloy sila. Sinuksig tao. Ano mga andam dagya tatay dagya sa mga pomos para kadlaw? Ay, bagay hay. Antos tama kamukha paano asala ko kamukha antos kaluyan lagi ka mo nga. Hindi alam mo gusto at pagkaon. Samoy na ka mo. Ganto sa tayo sa pangmabrak sa lang sa mo. Tama kang kaon sa mga bata na ginantos na sakit ulo na kabalik sa buran na. Kasala sa mabuhi.
Para kasi alang-alang ano, dahil may mga kuryoson dahil. Para gogid, bikin ang landing niya magbakas, no? Sige, thank you. Tuhan ko Tama ka mo. Yung naman, nataplo sa Ubos ka sanda, no? Sige, Sir Ralph. Thank you. Okay. Thank you, Liwatak. Doon. K5 Ted. So, sa ginapakita ko sa live, amo ni, ang plastar sang ila sining balay ka K5 Ted. Matapos na hulog. Sabihin na dala gid ang tatlo ka mga apo ka K5 Ted. So, upo da dit K5 Jason Talaron, ako naman si K5 Ralph Dili Mosqueda para sa kampiyon niya balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News. Okay. Matulog ituod luha mo Sir Roden Porras Cardinal sa sitwasyon ngayon ni Ma'am Bings PSJ, Ma'am Yason Pineda sa ilang sitwasyon na Ma'am Margot de la Peña. Tatlo gid ubos 3 sa 5. Ka magulutod patay bangod sa sunog sa Dalosan Maasin Iloilo. Ashley Diser 5 years old, Arjun 4 kag si Arjin 1 year old. Helpless ang magtiayon nga Arnel kag Michelle Diser kay ni sulod ambal ni Alex Consumo nga tiyo sa mga biktima. Hindi ko kasubol kay pertigi kay init kag gibual gid ang klayo. So may imagine nyo lang gusto mo nga salbaron ang apo mo, mata mo, hinablos mo, pero you are helpless. Kaya hindi ka man makasubol, kaya kung magsubol ka to, ikaw man isumam sunog. So reality ini sang natabo sa pamilya Diser sa barangay Dalusan, Maasin, Iloilo. Las 9:08, ang ibang report ni Sir Ralph, pati sinibantayan sa 11 Mbps. Kanya kita tsempo diri sa aton nga palatuntunan. Diri sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Ang iban na lang karon pamatian ninyo sa 11 Mbps kag sa kuan pagid sa update man naton sa El Castigador program. Sakto na ang hambal ni Ma'am Bings. Hindi gid pagbayaan ng kabataan kun gabi. Hindi ninyo pag-usikan ang inyo tiempo, kundi gamito ninyo sa paghimo sang maayo, tungod nga malaot ang ini nga mga inadlaw. Take advantage of every opportunity because these are evil times. Ephesians chapter 5 verse 16. My protection and success come from God alone. He is my refuge, a rock where no enemy can reach me. Ara sa Dios ang akon kaluwasan kag kadungganan. Siya ang akon mabakod nga palalipdan nga bato, ang akon manog protektar. Salmo 62, versikulo 7. This is the word of God. Rene Rose Talamor, thank you ma'am. Sir Edgar Badbadon. Ang oras, las 9:10 sa aga. Magpamati sa impormasyon sa ikaing lawas with Dr. Ramel Uy. Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama.